أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 25 tarík, 9 mac, 2025. ARSA torfóttun beca beci dobos gorí elan gorí diyé, ziín kafer Mog bagi asé hínoré. Mog bagir mora ókkol, foñsa gala ókkol, haça sira ókkol feçaibólla bóliyaré ARSAr, añárar freedom fighter commander Ustad Hálek sáb, íbar torfóttun elan gorí diyé, Mog bagiré foñsa gala ókkol feçaibólla bóliyaré zanai diya giyé. Te hás gorí híyan fúañti fúañti híba aró elan goijjé de asé, Arkanor mazé yar añctho no din age lóti ehón foijjonto aziya 26 tarík, tarfore de asé muúnti zetón din asé, zetón thaim asé, zetodilla hálot ókkol asé, fottí ekkán hálotor mazé Mog Borma ziín musolmanor ducmon ókkol asé, musolmanor maa boinaindóre zulúm goijjé de asé, fottí ekzonor bodola loiyaré zaibou buli hoiyé. Te hás gorí híyanor sáñte sáñte hoiyé de ki, de ki híyan óile, te de asé ziín Mog ókkol asó, pablik awam Mog ókkol asó, musolman, Hindu, Ciyang, Kiristan, Mung, Samma, zetodilla ókkol asó, hé zetodilla pablik awam manúic ókkol asó, te tuáñra rastar mazé solafira gorí faribá, kiyór sáñte, seftir sáñte, honó hálotor mazé, ze zagar mazé añárar freedom fighter mujahed ARSAr báiyain asé, honó hálotor mazé tuáñrar uore hámla no solaibóu, honó hálotor mazé tuáñraré kotol no goríbou, honó hálotor mazé tuáñraré zulúm no goríbou. Yían de asé añárar commanderor torfóttun onorare zanai diyé. Te ziín Mog koum asó, Mog edde asóli Bormar koum ziín asó, Hindu buli, Ciyang buli, Murung buli, zetodilla koum ókkol asó, musolman. Héçe bútore fottí eggúa koume ARSAr mujahed báiyainde zodi lorai goríyaré Arkanoré azad goródde óile, incáallah, honó eggúa koumoré forók no goríbou hoiyaré yíano zanai diyé. Te hás gorí de asé yíanottún Mog ókkole beca beci misá riport ókkol zanai de hondilla hén óile, ARSA ziín asé, ARSU ziín asé, ARU Islami Mahaz ziín asé, híine de asé awam pablikore, musolman ek zat baade oinno zetodilla dórmo falon goré de manúic asé, híinoré hámla salar hénke ekkán hotá hoiyé. Te híyan de asé, ókkol añárar freedom fighteror torfóttun zanai diyé ki, honó hálotor mazé añára awam pablikore hámla no óiyo gorí, sálmottún incáallah no gorí, hén hoiyaré añárar mujahedor torfóttun zanai diyé. Te hás gorí beci clear gorí buzái diyé de hondilla hén óile, ziín awam pablik asó, toi tuáñra de asé am fam báfe ahíri zahíri kúla mela goríyaré ARSA ze zagat asé, ARSA fottí zaga zaga asé, fottí zaga zaga tuáñra kúla mela gorí soli faribá, azadir sáñte soli faribá, honó hálotor mazé tuáñrare hámla no goríbou hén hoiyaré sóiyi sóiyi gorí hoiyé. Alhamdulillah. Añárar mujahed honódin misá hotá no hoó. Te ziín fúañha kucca há koum híine misá hotá hoó diri. Te de asé arekkán hotá hoiyé de, ziín Mog koum asé, ziín musolmanor ducmon, ar fottí eggúa koumor ducmon, ziín zalem ókkol ehón Mog bagi óiyaré nam diyaré asé. Híinor muúntun zetodilla koum ókkol asó, zetodilla dórmo falon goré de manúic asó, híinoré sefti gorí solibólla bóliyaré, sefti gorí solafira goríbolla bóliyaré añárar mujahedor torfóttun úciyari zanai. Te hás gorí tuáñra zedún koum ókkol asó Arkanor mazé ehón bocobac goródde, to fottí eggúa koume, Mog koum híinoré ziínottún honó ki nái, insáf nái, koum híinor torfóttun tuáñra duré gorí basi táiba, zaga gorí ar táiba. Te hás gorí de asé Arkanor mazé honó gurúp, zedún Rohingyar gurúfor nam ókkol loiyaré elzam ókkol lagar, híin de asé, honó gurúfe aijjó de asé fight no goré, zibá añárar freedom fighter ARSAr báiyain asé, híine fight goródde bóliyaré mujahedor torfóttun hoiyé. Te hás gorí de asé Arkanor mazé fottí eggúa mujahed goillé buli hoiyaré kissú kissú maincé Arkanor báiyainde hoódde dahá zar. Kintu de asé goillé de ói aijjó honó party ókkole fight no goré, ARSA ek zat baade, ARSA eggúa party baade. Añára fottí eggúa maincé acá gorí, zedún añárar báiyain Arkanor mazé goilló, fottí ekzone tuáñra lorai goríba buli, fight goríba buli acá gorí. Te hás gorí de asé, ziín Mog koum ókkol asé, híinoré de asé añárar mujahedor torfóttun zaga ókkol dahái diyé. Tuáñrar mora foñsa ókkol, kutta ókkol, ziín maijjé añára, híinoré de asé mora ókkol loizogói tuáñra, noóile foñsa Arkanottún foñsar bac uçíbo, noóile Arkanoré arekbar dúa foribó de dahá zar. Te hás gorí moksud óilde añárattún de asé gáñthi dohól gorá no, añárattú de asé fura Arkanoré dohól gorá. Arkanor mazé ziín duk fadde koum asé, híinoré de asé cúkkor mazé raká, híinoré de asé azadir sáñte raká. Héçe de asé dórmo forók goríyaré hotá no hoó, fottí eggúa zetodilla dórmor manúic asé, bekkúne de asé azadi goríyaré soli faribó, forók no goríyaré soli faribó, hén hoiyaré zanai. Te hás gorí héndilla hotá buzá sailé, ziín Mog koum asó, ziín Ciyang, Kessam, Murung asó, fottí eggúa zatottú buzón sa, ki hén hoilé, Mani itará añáráre honó hálotor modde forók nogoríbo, añára fottí eggúa zat ettefak óiyaré milamici goríyaré táito sai híin hoiyé dé eriya. Honó hálotor modde añárar koume ziín ARSA asé híin zodi faiyé dé óile honó hálotor modde forók nogoríbo. Ar fottí ekkán thaimor modde ekkán hotá hoó zar, ziyán Mog koume elzam lagaiyé, itará awam pablikor uore hámla goré, híin kiyóre honó hálotor modde awam pablikor uore hámla no óiye goré, sár mettúno nogoríbo buliyaré ekkuare especial báfe sáf sáf gorí añárar lidare, te freedom fighter or commander híba iyót asé, buzái diyé. Te hás gorí de asé, añárar koumor bútore zedún group asó, onorár nam de asé, añárar báiyain onorá. Onorár nam de asé, kafer ókkole ziín Mog ókkol asé, Mog koumor media ókkol foul ói giyé, fottí uggúa group ettefak óiyaré híin kiyóre. Te Mog koum híine zodi hoói farar de óile, onorá kiyá báiyor báiye mulakat gorí no faró, báiyor bukor modde kiyólla báiye aái no faró, ettefak óibolla báiyain ókkol cesta goró. Onorá añárar koumor musolman, mozlum koumor ducmon no, onorá bekkún bái bái. Kintu átor oñl honó bekkún ekku fua no, uggúa oñl eddilla eddilla. Tobío zodi onorá zodi ettefak ói zodi Arkanolla kucíc goródde óile, incállah añárattú Arkanoré faite beci thaim no laibo, beci deri no laibo. Zendilla mujahed ARSAr báiyain de Arkanor modde fight gorér, héndilla zodi onorá zodi ze zinti faro, híntu zodi fight goríbolla cesta goródde óile, incállah hom thaimor modde añára Arkanor modde añára zai fariyum. Te añárar maa boináin zedún beporda ói zargói, híinoré incállah añára Arkanot zaiyaré rukí fariyum. Te de asé ar zedún añárar koumor bútore Kiristan dawot fadde manúic asé, híinoré rukí fariyum. Te de asé fottí uggúa musolman báiyain de dua goríba de, añárar group zedún musolmanor Arkanor modde group asé, hédun group ettefak óibolla buliyaré, zendilla niki ARSAr báiyain de fight gorér, mujahed báiyain de zendilla niki Mog ókkolore fosai fosaiyaré marer. Te de asé héndilla gorí fottí uggúa musolman party ókkole ziín musolmanor ducmon asé, ziín de asé Arkanor modde zulum goijjé de manúic ókkol asé, military ziín Mog bagi, híinoré hótom goríbolla buliyaré, te añárar party ókkol ettefak óibo buli añára acá gorí. Te hás gorí de asé Indiar modde musolman ókkol beci hostor modde asé, Arkanor modde ehón foijjonto Arkanor musolman maa boináin ókkol Mogor kaferor átor modde zulumor modde asé, híinoré uddár goríbolla saáidde óile añára fottí ekzonottún ki táka foribó? Ettefak, ettehad táka foribó. Allattún dua maigiyum añára fottí ekzone, fañs wokto namazor modde ar Hafez Ataullah sáb, Hafizullah, Moulovi Mustak sáb, ar dhoilla bodhoilla zedún commander ókkol ziyolhánor modde asé Bangladecot. Allattún bekkúne dua maigiyum tarare ziyolhánattú zoldittú zoldi halas gorí de fán. Añár hotá buzí faijjó buli acá gorír. Añí Mufis Arkani, añára endilla sóiyi sóiyi bála bála behétor hotá ókkol faidde óile, endilla kúcir hóbor ókkol faidde óile, onoráre zanaiyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.